Атәым мазара аӡареи насгьы ала рыцҳара иақәшәаз акыр ааха иҭареи идыԥхьаӡалоуп Очамчыра араион аҟны инхоз 1982 шықәса рзы ииз Ԥлиа Давид Теренти-иԥа. Давид Ԥлиа идрыԥхьаӡало ацәгьоура хықәкыла иуҳәозар, ашшыԥхьыӡ зҩыз имашьына аҟынтә аӷьычра аҭыԥ аман Афон Ҿыц ақалақь аҟны. Ԥлиа иҿахәжыхәра аан ииуз ацәгьоуразы иҿы иқәшаҳаҭхахьеит, иӡаз амаҭәақәеи адокументқәеи ылгоуп. Зыӡбахә ҳәоу даанкылан Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаареи аусбарҭеи Гәдоуҭеи Очамчыреи рыҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭақәа русзуҩцәа еицымҩаԥыргаз аоператив-ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа раан. Давид Ԥлиа иганахьала, ареспублика ашьаустә закәан еидкыла апункт В аҩбатәи ахәҭа 155-тәи ахәҭаҷ ала ихацырку ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит Гәдоуҭа араион амилициа аҟәша аусҭҵаара агәыԥ. Ԥлиа хьырхәрас аҩнытә рбаандаҩра изалхуп. Гагра ақалақь аҟны игылаз амашьына саркьа ԥҽны уантәи аӷьычра идыԥхьаӡалоуп Аҟәа инхоз 1989 шықәса рзы ииз Бериӡе Даҭо Георги-иԥа. Иара дааныркылеит агәаҭара хылаԥшратә аушьҭратә ҭыԥ Ԥсоу иҟоу амашьына аргыларҭаҟны. Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи иара убри аусбарҭа амилициа аҟәшеи русзуҩцәа еицымҩаԥыргоз аоператив-ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа раан. Иӷьычыз ылгоуп, аусҭҵаара мҩаԥнагоит Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша. Аҟәа ақалақь аҟны инхоз 1995 шықәса рзы ииз Кәыркәуна Инал Беслан-иԥа даанкылан аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусзуҩцәа иаарласны ирыдыркылаз аусмҩаԥгатәқәа ирыбзоураны. Ахҭыс аҭыԥ аман Аҟәа ақырҭа ихьӡ зху амҩа 29-тәи аҩнаҟны, хыхь зыӡбахә ҳәоу атәылауаҩ аҩнеихагыла агәараҭаҟны иҟаз араан изакәанымкәа иаахәаны имаз ахымца бџьарала ииуз шыцәгьоураз дырны аҳауахь жәамтә дхысит, уи алагьы ауаажәларратә зинеилашәа ӷәӷәала еилеигеит. Ацәгьоура аҭыԥ ахь инеиз аусҭҵаара оператив гәыԥ аусзуҩцәа Кәыркәунаа даанкыланы ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭахь днаргеит. Илгаз абџьар аекспертцәа реилыркаара инақәыршәаны автомат Калашников 7,62 миллиметр иҟоу акалибр змоу ауп. Иара атехникатә ҭагылазаашьа бзиоуп, ахҭырҟьаразы еибагоит. Автомат ахәы ркьаҿны иҟаҵоуп. Ареспублика ашьаустә закәан еидкыла актәи ахәҭа 207-тәи ахәҭаҷ, актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ рыла Инал Кәыркәунаа иганахьала ихацырку ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусеилыргара аҟәша. Аҟәатәи аӡбарҭа қәҵарала иаанкылоу хьырхәрас аҩнытә рбаандаҩра изалхуп. Иара убри аиҟәша шьаус хацнаркит ареспублика ашьаустә закәан еидкыла актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ ала Аҟәа инхо 2000 шықәса рзы ииз Кәыҵниа Анри Роман-иԥа иганахьала. Уи хаҭала иеимдараан, идбалан, иагьылган асистема Макаров иатәу атапанча апатронақәа ааба зцыз. Аекспертцәа ишьақәдыргылеит илгаз атапанча атехникатә ҭагылазаашьа шыбзиоу, ахҭырҟьаразы ишеибаго, аџьаԥҳаны акәзар еибашьыгоуп. Анри Кәыҵниа административ хьырхәрас 15 мшы иқәҵаны дырбаандаҩуп, уи анихигалак анаҩс аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьхоит. Атапанча Баикал 10 миллиметрак иҟоу акалибр змоу жәпатронак зцыз имхын еимдараан 1996 шықәса рзы ииз атәылауаҩ Арӡынба Леон Ферит-иԥа. Атәылауаҩ Арӡынба идбалаз атапанча азауад иҭнажьыз згәы цәкьаҿу хымцабџьаруп, атехникатә ҭагылазаашьа ҽеим, ахҭырҟьаразы еибагоит, аџьаԥҳаны акәзар еибашьыгоуп. Аоперативтә информациа нарыгӡеит аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа. Леон Арӡынба изакәанымкәа ахымцабџьар аахәареи амазаареи идрыԥхьаӡалоит. Ари афакт азы Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара агәыԥ ашьаус хацнаркит. Иара аҭыԥ ахымҵразы знапаҵаҩрала доужьуп. 1984 шықәса рзы ииз Воуба Вадим Витали-иԥа иганахьала аусҭҵаара хыркәшаны аӡбарҭахь инашьҭуп. Атәылауаҩ Воуба идыԥхьаӡалоуп изакәанымкәа ахымцабџьар аахәара, амазаара, хықәкыла иуҳәозар, атапанча Глок 26 аџьаԥҳаны зцыз, иара убасгьы идбалан арҩашьыгатә маҭәашьар марихуана. Зыӡбахә ҳәоу даанкылан Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа амилициа актәи аҟәша ашьаусԥшаара агәыԥ аусзуҩцәа имҩаԥыргоз аоперативтә усқәа раан. Аусҭҵаара мҩаԥнагоит аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша аусзуҩцәа.